Daim video no yog ua rau cov muaj hnub nyoog 18 xyoo nqis na. Tshwj xeeb yog koj yog ib tug uas tam sim no tab tom muaj txoj kev hlub lossis xav txog ntawm txoj kev sib yuav, lossis koj twb muaj tus hlub zoo zoo uas twb yuav sib yuav lawm, kuv xav kom koj los mloog daim video no ua ntej thaum koj yuav pab koj lub neej. Tij laug kuj yog ib tug uas tsis tau muaj neej, tab sis yam no yog yam tij laug ntsia pom es tij laug xav muab coj los pheej rau sawv daws ua kev kawm rau tij laug thiab ua kev kawm rau nej sawv daws thiab. Es leej twg los pom lawm los kuj pab share tawm. Muaj ib yam uas tij laug ntsia pom, tij laug pom tau tias nws tshwj xeeb thiab tseem ceeb tshaj plaws rau cov uas me tub me nyuam, txawm yog lub npe niam thiab txiv. Niam thiab txiv yog ib lub npe uas tshwj xeeb thiab tseem ceeb kawg nkaus ib tsoom phooj ywg. Pab txhub pas no tej zaum coob coob leej yuav muaj txoj kev xav hais tias ua cas yus niam yug los rau tsev neeg txom nyem yom, es yus niam yus txiv nim yuav pab yus tsis tau li ub li no, yus ntshaw dab tsi los tsis tau. Tej zaum coob leej me nyuam yuav muaj kev xav li no. Yam no yog ib yam uas kuv kuj muab xav xav lawm kuv kuj pom hais tias tiag tiag yus tus kheej kuj tib yam nkaus thiab. Ua ntej yus yuav dhau mus yog lub npe txiv lossis lub npe niam, es yog li ntawd yus puas yuav tau muaj qhua hmub txaus uas yuav yug tau yus cov me tub me nyuam kom lawv txhob ntshaw lwm tus thiab? No yog ib yam ua rau kuv xav tawm thaum uas yus yug los rau tsev neeg txom nyem lossis tsis xws luag es yus muab xav tawm. Yog li ntawd kuv xav fij mus rau cov uas kwv tij nkauj muam phooj ywg uas nej tseem yau nej xav txog qhov sib yuav. Kuv xav kom neb ua tib zoo xav ua ntej hais tias nej puas yuav tau phob du le tau nej cov me nyuam. Tej zaum ua cas nej yog niam yog txiv, tej zaum nej yuav pom tau hais tias me tub me nyuam yom, yug li yus yug no tau lawm, liab du li no xwb yeej ok lawm. Tab sis tiag tiag lawm cov me tub me nyuam a loos qhua hmub xim ntawm lawv a tsaj nws yuav tej tag, lawv a tsaj yuav quaj ntau zaus nyuaj siab ntau zaus. No yog ib yam ua rau kuv muab xav lawm ua cas yus txaus tu siab ua luaj. Es yog li pab txhub pas no yus yuav tsum tau ua li cas, yus yuav tsum tau mob siab tshaj no, tshaj npaj rau yus lub neej tom ntej. Hais txog kev sib tham sib yuav thaum hnub nyoog tseem me no, kuv xav hais tias txhob maj muaj zoo dua. Kev xav xuab tua ntawm kuv, kuv tsis paub hais tias ib tsoom phooj ywg nej saib kuv tam sim no, nej ho xav li cas xwb. Tab sis li cas los kuj thov sawv daws comment tuaj qhia rau kuv thiab na, no yog kev xav ntawm kuv xwb yom, ua tsaug na.